Шупашкар районӗнчи Мӑштавӑш ялӗнче шоссе урамӗнче пурӑнакансем 20 ҫултан ҫеҫ ҫутӑ кӗтсе илнӗ. Ҫынсем ҫуртсенче чылай ҫул пурӑнаҫҫӗ пулин те, унта газ кӗртнӗ пулсан та чиновниксем электричество пирки пач маннӑ. Мӑштавӑшсене мӗншӗн чылай вӑхӑт нушалантарнӑ? Ҫутӑсӑр ял халӑхӗ епле пурӑннӑ? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Мӑштавӑшра ҫӗнӗ урам иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленме тытӑннӑ. 1993 ҫулта пӗрремӗш ҫуртсем хӑпартнӑ. Ҫӗнӗ ӗмӗре куҫнӑ май кунта пӳртсем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫӗкленнӗ. Вунӑ ҫул каялла газ пӑрӑхӗсем хывнӑ, электричество кӗртмешкӗн халӑхран укҫи-тенкине пуҫтарнӑ, проект ҫине проект хатӗрленӗ. Апла пулин те ӗҫ-пуҫ вырӑнтан та хускалма васкаман. Ҫурт лартма 99-мӗш ҫулта пуҫларӑм. Фундаментне ятӑмӑр. Маларах тунисем те пурччӗ, но свет та ҫук пирки никак ӗҫ малла питӗ йывӑррӑн пычӗ. Чӑнах та хальхи свет пулни пулатчен эпир малтан. Икӗ хутчен проект турӑмӑр. Хамӑр халӑх укҫа пуҫтарса. Ҫутӑ кӗртме 1999 ҫулта пӗрремӗш укҫа пухӑвӗсем ирттернӗ. Кашни килтен малтан 200 тенкӗ, кайран 2000 тенкӗ пуҫтарнӑ. Виҫӗ-тӑватӑ ҫул каялла СТЭП подряд организацийӗ ҫутӑ юписене вырнаҫтарма тытӑннӑ, анчах бюджет укҫине алла илнӗскер ӗҫ-пуҫа вӗҫне ҫитермен. Чӑваш Республикин строительство министерстви подрядчикпа судлашма тытӑннӑ. Ялта пурӑнакансен вара ҫав вӑхӑтра килте е ҫурта ҫутмалла пулнӑ, е хаклӑ генератор ӗҫлеттерме тивнӗ. Генераторӗ вара пӗрре те перекетлӗ мар. Бензинпа ӗҫлекенскер кунне 200 тенке яхӑн ҫунтарать. Генераторпа ӗнтӗ. Свет использовать полностью. Мӗн строить тумалли унпа тоже ӗҫлесе хӑмасем сӑваланӑ, мӗнсем. Ҫак апа министернисем ҫак ҫак генераторпа ӗҫленӗ. Станислав Аполлонович ҫакӑн пек генераторпах ҫуртне лартнӑ, икӗ ача ҫуратса вӗсене ура ҫине тӑратнӑ. Халь мӑштавӑшсен тепӗр ӗмӗт – урама шыв пӑрӑхӗ курасси. Анчах ҫине тӑмасан вӑл та ӗмӗтрех юлма пултарӗ теҫҫӗ вӗсем. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.